Tá Coimisiún na Scrúduithe Stáit fós ag lorg scrúdaitheoirí, ainneoin na scrúduithe stáit a bheith fé lán tseoil. Tá polaiteoirí áirithe ag moladh go dtabharfaí faoiseamh cánach nó ardú páigh do scrúdaitheoirí in iarracht réiteach a dh'fháilt ar an ngéarchéim. De réir cáipéisí a fuair Nuacht TG4 faoin Acht um Shaoráil Faisnéise, is ábhar mór imní do Choimisiún na Scrúduithe Stáit le dornán blianta anuas scrúdaitheoirí a cheapadh. Tá scrúdaitheoirí fós á lorg le páipéir scrúdaithe a cheartú don Teastas Sóisearach sna hábhair OSSP nó Oideachas Saoránach Sóisialta Polaitiúil, chomh maith le Gearmáinis, Eacnamaíocht Bhaile agus Reiligiún. Tá scrúdaitheoirí fós á lorg leis na páipéir Ghearmáinise Ardteistiméireachta a cheartú agus tá imní ann go mbeifear gann scrúdaitheoirí freisin le páipéir Staidéar Gnó, Gaeilge, Fraincis agus Béarla a cheartú. Tá sé dochreidte nach bhfuil an Roinn in ann dóthain scrúdaitheoirí a fháil agus is léir gur fadhb pá í seo so tá sé de dhualgas ag an Roinn na scrúdaitheoirí seo a fháil agus réiteach na faidhbe seo a aimsiú.